Буолбуттар. Ама өйдөөн хаалбыт түһүүлэрин таккыбыран, онтон эн бэҕэр вопрос биэрэҥҥин, ол же вопроскун биэрэҥҥин, аа хэпке гыммыт эбиппин, онтон мин күүһүрдүм, мин маладьыаспын диэн буолар. Дьэнэр буолар. Оннук аха, оннук өйдөбүллээх түһүүлэрин таккыбырын баабыр да төһөлбөхтөрү. Тол элбэхтэр буо эн биир олох олорорун тухары киһи уһаарыллар дии. Киһи һин биир били түһэн тахсан олоҕун били маннык сырдык кэрэ кэрдиистэрин аһардынар буоллаа дии. Түһүү тахсыы диэн буолбатаҕа буолуо өссө маннык диэн буолуо сөп. Итиннэ энергия түһүүтэ диэн баар буолуон сөп, олоххо итэҕэйбэт буолуу эмиэ буолуон сөп сөп. Ол оннук моменнар миэхэ наһаа элбэхтэр этэ. Холобур буоллаан то арыйыахха бу YouTube канал арыйарбар мин 30 хас саастааҕым эбитэ буолла? Дьэ 35-пин ааһан баран буллаа дии. Дьэ маннык кризис киирбитэ киһиэхэ бэйэбэр. Онно буоллааны бэйэбин көрдөнөн киирэн барбытым. Бэйэм үс идэлээхпин. Аха. Бастакы идэм филолог уонна тон учуутал.